Муус устар 30 күнүгэр дойду үрдүнэн уоту утары охсуһааччылар күннэрэ бэлиэтэнэр. Бу күн историята 1649 сыллаахха дойдуга аан бастакы судаарыстыбаннай уоту утары охсуһар сулууспа тэриллиэҕиттэн саҕаланар. Үөһэ Бүлүү улууһугар маҥнайгы этэрээт 19 сыл анараа өттүгэр төрүттэммитэ уонна күн бүгүҥҥэ диэри баһаарынайдар сулууспалара үлэлэрин чиэстээхтик толороллор. Сиһилии биһиги улуустааҕы корреспондеммыт Василена Федотова сырдатар. Үөһээ Бүлүү улууһугар маҥнайгы уотуттар охсуһар этэрээт 1997 сыллаахха тэриллибитэ. Күн бүгүн улууска алта баһаарынай чаас итиэннэ ыраах нэһилиэктэргэ 18 бэйэлэрин баҕа өттүлэринэн тэриллибит баһаарынай хамаандалар дьон олоҕун уоттан харыстыырга өрүү бэлэм олороллор. Улуус киинигэр 12 нүмердээх этэрээт 2009 сыллаахха аныгы ирдэбилгэ эппиэттиир толору хааччыллыылаах саҥа дьиэҕэ киирэн үлэлиир базата биллэ тубуста. Быйылгы сылга ымпычааларбыт түөрэ бары ураа массыына хааччыланнылар. Инньэ гынан ол онтон өссө ордубут техникалары ЗИЛ 131 базатыгар урукку массыыналарбытын буоллаҕына ДПК-ларга биэрдибит. Ол аата добровольно пожарная командалар диэннэр бааллар, олор билигин улаханнык тэнийэннэр баһаарынай массыына хааччыллан олороллор. Уоту охсуһар этэрээт быһылаан тахсыбатын туһугар туох ханныгы иннинэ нэһилиэккэ уоттан сэрэхтээх буолууга өйдөтөр үлэни ыытар. Ол курдук Үөһээ Бүлүү сэлиэнньэтигэр үс инструктор биирдиилээн ыаллары уонна тэрилтэлэри кытта үлэлииллэр. Күннэтэ биһиэхэ манна оҕолор оскуолаттан кэлэннэр экскурсиялаан бараллар. Биһи оскуолаларынан сылдьаммыт оҕолорго пожарный темаҕа араас инструктажтары, үөрэхтээһини ыытабыт. Маны тэҥэ ааспыт сылтан Үөһээ Бүлүүтээҕи техникуму кытта ыкса үлэлэһэн эргэ хочуолунай өрөмүөннээн байыастары бэлэмнииргэ анал сир оҥостубуттара. Билигин манна байыастары кытта тэҥҥэ Бу уустук идэни баһылыырга үөрэнэр устудьуоннар күннэтэ дьарыктаналлар. Онтон таһырдьа икки этээстээх дьиэ саҕа үрдүктээх саҥа оҥоһуллубут башняҕа ыксаллаах түгэн буолар кэмигэр итии суоһуттан, буруоттан чаҕыйбакка аҕыйах секунд иһигэр үрдүккэ дабайарга бэлэмнэнэллэр. Баһаарынай идэтин талбыт киһи уоту утары охсуһар эрэ буолбакка, дьон олоҕун, баайын-дуолун харыстыыр, көмүскүүр туһугар өрүү бэлэм буолар ытык иэһэ. Онон бу идэни талбыт дьон ураты хорсун сүрэхтээхтэр. Василина Федотова, Алексей Старостин, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.